Estudante sekundáriu jerál, tékniku vokasionál no koléjiu sira iha munisípiu Bobonaro hala'o marxa karavana hodi selebra loron FALINTIL ba dala 50 tinan ne'e. Viva Força Armada! Viva! Viva FALINTIL! Viva! Komemorasaun loron FALINTIL sei selebra iha loron 20 fulan Agostu kada tinan. No tinan ne'e hala'o ba dala 50 ona. Nune'e, estudante iha Eskola Sekundáriu Jerál Dom Martinho da Costa Maliana, Eskola ETA Maliana, Colégio Infante de Sagres Maliana, no eskola seluk tan, hala'o marxa ka festivál karavana hodi komemora loron nasionál ne'e. Vise-Prezidente Komisaun Organizadora, atuál Sekretáriu Autoridade Munisípiu Bobonaro ba Asuntu Sosiais, Júlio Carvalho Cairo afirma, iha atividade lubuk mak hala'o ona iha Maliana, hodi komemora loron FALINTIL ba dala 50 ne'e. Em primeiro lugar, ha'u reprezenta Autoridade Munisípiu Bobonaro, nu'udar primeiru vise Komisaun Organizadora, no mós Sekretáriu Asuntus Sosiais, ne'ebé mak hetan fiar ba organiza selebrasaun aniversáriu 50 anos loron FALINTIL ne'e iha munisípiu Bobonaro, katak iha ami-nia programa lubun ida relasiona ho atividade ne'e. Ida maka ohin ne'e karavana ne'e, ohin dadeer ami halo ona serta kompetisaun ba koru, poezia, no iha atividade barak, iha atividade ida apoiu ba ema ho kbiit laek sira, ne'e ami la'o hotu ona atividade lubuk ida mak ami hala'o ona. Ida-ne'e atu selebra ba loron 50 anos loron FALINTIL. Marxa karavana ida-ne'e inklina husi estudante pré-sekundáriu no sekundáriu sira? Ne'e mai husi sekundáriu no ensinu báziku sira. Sira mak envolve diretu ba. Tanba iha uluk hanoin dehan katak atu bolu grupu, mas iha eskola ne'e iha grupu ona, reprezentante grupu ona. Portantu, atividade marxa karavana ne'e hala'o hahú husi suku Ritabou mai to'o iha Maliana Vila, ne'ebé partisipa husi estudante sira husi ensinu báziku to'o sekundáriu. Liuhusi komemorasaun ida-ne'e, hakarak fó hanoin ba juventude munisípiu Bobonaro atu lembra hikas luta-na'in no erói sira ne'ebé luta ba independénsia Timor-Leste. Ikusliu, nia parte kontinua husu ba juventude sira atu aproveita tempu ho didi'ak, tanba joven mak nu'udar futuru nasaun RDTL, liuliu munisípiu Bobonaro. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.